Pigtutukdo ng napabayaan na pigluluto sa kusina. Ang kausa sa pagkakasulo ning sarong-harong sa Zone 4 Barangay San Roque, Calabanga, Camarines Sur. Mag-alas 11 ning aga kang nakaaging Miyerkules, Hulyo 5. Sa impormasyon, matapos na mga rigos sa sendang banyo, nareparo na sa nakantagharong na si Marco Palaya, 43 anyos na nagkakaraban ang sendang pagsadiring residensya. Sigun sa BFP, hulit agibusa naman sa light materials ang kusina. Marikas na luminakop ang kalayo. Magluluto po da siya nagbo-boil siya ng pata. Then pig-instruct niya si daughter niya na magkaagning mga spices duman. Then nagkarigo siya. After niyang pagkarigo, nahiling niya, nasusulo na si kitchen ninda. Kasi duman ang kitchen po ninda is, ang gamit pa ninda is firewood, sumupa, then naka-elevate siya. Fire out naman kan makaabot ang BFP sa lugar kang insidente. Ini matapos kang ginibong pagtarabangan kan mga residente sa lugar. Maswerte naman na daing nadamay na ibang residensya asin mayo man na nakulugan sa insidente. Fire out naman po kasi si mga tao nagtabang na po para masuppress si kalayo through bucket relay. Kasi nagkapira na po ang nangyayari kaya na pagbalik ko po ngayon nasusulo na. So kung ikaw po mahali, kaigwa kang gigibuhon, so pundohon mo si kung stove, pundohon mo si kalayo, kung firewood man, at halion mo po si mga tungo. Nadai siya continuous na naglalaan. Sa datos kang BFP, ininang ikasyam na kasulo na naitala sa banwaan, saro sa mga pangenot na kausa iyong napabayaan na pigluluto, asin faulty electrical wiring. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.